Mawa bwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boyce. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho lokweza mafuta a galimoto ndi 30%. Wapampando wa bungwe la African Union Commission wafika mdziko muno pa ulendo omwe acheze kwa masiku awiri. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera zochotsa asilikali a dziko lino kummawa kwa dziko la Democratic Republic of Congo DRC. Lamuloli alipereka pofuna kulembekeza mgwirizano oletsa nkhondo ndi magulu omwe akumenyana kumeneko komanso kutsegulira njira ya zokambirana zomwe akukonzekera kuti pakhale mtendere okhalitsa omwe udzabweretse bata mchigawo cha SADC. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika mdziko muno ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kamba kokana pempho la makampani okhudzidwa ndi nkhani za mafuta kuti akweze mtengo wa mafutawa ndi 30%. Iwo ati zomwe wachita mtsogoleri wa dziko linoyo ndi chitsimikizo chakudzipereka kwake pokhala mbali ya anthu pa nthawi ya mavuto ndi mtendere. Zambiri mripoti la Grant Muhango. Posachedwa pa dziko la Malawi linakumana ndi vuto la kusowa kwa mafuta a galimoto zomwe zinapangitsa kuti pakhale mizere italiitali mu malo omwetsera mafuta mdziko muno. Izi zinachititsa boma kupeza mafuta kuchokera ku dziko la United Arab Emirates kudzera mu njira ya boma ndi boma, pomwe malita a mafuta okwana 50 miliyoni anapezeka zomwe zinachepetsa vutoli. Koma mwaposachedwapa Amalawi anazizimuka pomwe makampani okhudzidwa ndi nkhaniyi anapempha mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti avomereze kuti mtengo wa mafuta ukwere ndi 30 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. Mumalo mwake mtsogoleri wa dziko linoyu uwati anthuwa akonze zopinga zonse za nkhani za mafuta pakutha kwa masiku awiri. Mlembi wamkulu msinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP Mbusa William Tembo wati izi zikuonesa kuzipereka kwa mtsogoleri wa dziko lino poonetsetsa kuti Amalawi asapsinjike kwambiri ndi nkhani za mavuto azachuma omwe dziko lino likudusamo. Chifuna tinene pano sikuti wakana mayiyo yekha akukana chifukwa choti akuganizira anthu a Malawi amene kukweza kwa mtengo kubweretsa chipinjo chachikulu kwa mtiri kwa mtengo wa Malawi. De tifuna tigwirizane mtsogoleri wa dziko kuti zimene wachita mtsogoleri athu wachita chinthu chapamwamba kwambiri mafuta asakwere. Naye mkulu wa bungwe la Nyika Institute Moses Mkandawire uwati ndikofunika kulingalira mozama pa nkhani za chuma pomwe zokhumba zokomera Amalawi ndi zomwe zikhale pasogolo. Akuganizira makamaka Amalawi ambiri amene akunkana mavutika chifukwa mudziwa kuti mafuta awa tikakhautira kwezaso kwambiri chipangisa kuti zinthu zambiri zikwere, anthu avutike kupeza katundu ndi zina zotero, ndi kuti Amalawi akhala mchipinjo chachikulu kwambiri. Pamene akuteronso nchofunikiranso kuti tione anzathu amabizinesi ndiwe na otero kuti kunkhani ya chuma mmene chilili pakali pano komanso mafuta mmene alili ngati sakwera ndi kuti palinso chipinjo chachikulu kwambiri. Pothirirapo ndemanga mkulu wa bungwe la Aid Malawi Msondi Mkandawire wapempha mbali zonse zokhuzidwa pa nkhani za malonda kuti zipewe kukweza mitengo ya katundu mwachisawawa. Nkhani imene itayilandira bwino kwambiri athokoza president I think ifacho panga decision iyi kuti asakweze situation yomwe tikudosama Malawi. I think economic crisis yativuta komanso apanga zothekera kwambiri achita chinthu chachikulu kwambiri because panopo anakangokweza mafuta ndi katundu anakapengera. Grant Muhango, MBC Mzuzu. Wapampando wa bungwe la African Union Commission Musa Faki Mahamat ali mdziko muno pa ulendo wake wa masiku awiri. Pofika mdziko muno Mahamat analandiridwa ndi nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena
Mai Nancy Tembo. Mahamat akuyembekezeka kukumana ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti akambirane nkhani zosiyanasiyana zopititsa patsogolo mgwirizano wa dziko lino ndi bungweli. Mahamat abwerera ku likulu la African Union Commission dziko la Ethiopia lero. Nduna yona za ntchito Engineer Vitumbiko Mumba yachenjeza makampani ndi mabungwe kuti aonetsetse kuti akatswiri akunja omwe amawalemba kuzagwira ntchito asamapitirire zaka zisanu ndi chimodzi ali mdziko muno poti malamulo a dziko lino samawalola kutero. Mumba amalankhula izi ku Lilongwe atayendera sukulu ya Bishop Mackenzie International komwe zadziwika kuti mwa aphunzitsi 62 pa sukuluyi 7 okha ndi omwe ali Amalawi. Ndunayi padali pano yathetsa ndondomeko yomwe ogwira ntchito amakakamizidwa kuyezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo koyambitsa ka AIDS zomwe akuti ndi kuphwanya malamulo ogwirira ntchito mdziko muno. Eunice Zovu akufotokoza. Nduna yona za anthu ogwira ntchito Engineer Vitumbiko Mumba omwe anali limodzi ndi akuluakulu aku nduna wawo komanso akuluakulu oyang'ana za anthu olowa ndi otuluka mdziko muno anayamba ndi kukumana ndi ogwira ntchito amaudindo ang'onoang'ono asanakumane ndi akuluakulu oyendetsa sukulu ya Bishop Mackenzie International. Pokambirana ndi akuluakulu oyendetsa sukuluyi, undunawu unapeza kuti pa sukuluyi pali aphunzitsi ochuluka ochokera kunja kulekana ndi aphunzitsi ochokera m'Malawi mommuno, zomwe anati zikusokoneza mwayi wa Malawi omwe ali ndi maphunziro okwanira kuti akhoza kugwira ntchito ngati yomweyi. Malamulo athu amalesa kuti munthu wakunja akhale kunoko kugwira ntchito pa kampani imodzi zaka 6. Obwera munthu wakunja kugwira ntchito kuno Malawi pa kampani ina iliyonse pakhale munthu wina kuno Malawi wothekera kuti aphunzira bwinobwino amupange menta. Ndi pa zaka 6 zimenezozo ampange menta munthu uja kuti chamabwerera kwawo apange menta uja apange take over. Koma ngati zavuta pamenepopo afuna zaka zina zopita kusogolo pakhale justification kuti chifukwa chiyani sanabwerere kwawo. Kuchokera ku madandaulo kwa ogwira ntchito amaudindo apansi, unduna wona za ogwira ntchito unatsimikizira madandaulo omwe analandira kuti ogwira ntchito kumeneko amawakakamiza kuyezetsa magazi kuti adziwe ngati ali ndi kachirombo ka HIV asanalowe ntchito komanso chaka chilichonse chomwe akugwira ntchito pamalowa. Pamenepa akuluakulu a sukulu ya Bishop Mackenzie International anavomereza kuti ndondomeko yotere inalipo koma analeka kugwiritsa ntchito mchaka cha 2021 ndipo pakadali pano akuchita zotheka kuti ayichotse. Komabe nduna yona za ogwira ntchito pamenepa analamula kuti ndondomeko imeneyi ayichotseretu. Health policy yawo yapanopa taithesa lero lino pa 4 February 2025 koma apange ina imene ife ngati nduna wa labor tizayione kuti kodi ikugwirizana malamulo a Malawi. Tizapanganso working ndi anthu manduna ena makwaso kwa Attorney General Office kutione kuti consistent ndi malamulo a dziko la Malawi. Pakadali pano nduna yona za ogwira ntchito yachenjeza sukulu zonse zomwe zimatsatira ndondomeko za maphunziro akunja kwa dziko lino kuti zilekeretu mchitidwe owasankha Malawi omwe amagwirako ntchito. Iwo ati unduna wawo pakadali pano uli ndi madandaulo osiyanasiyana kuphatikizapo kusiyana kwa malipiro apamwezi pakati pa obwera ndi aku Malawi kuno, kulephera kupeza mwayo wopitiriza maphunziro, kuchotsedwa ntchito popanda zifukwa zenizeni, komanso zinthu zosiyanasiyana zomwe ogwira ntchito ochokera kuno ku Malawi akukumana nazo. Ndine Eunice Zovu kuchokera ku Lilongwe. Dziko la Israel lati lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana othandiza anthu m'madera pankhani monga za umoyo, maphunziro komanso ulimi. Kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem anena izi ku Lilongwe pomwe amapereka madesiki okwana 300 ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Madeski 300 omwe konsolo ya Lilongwe yalandira kuchokera ku dziko la Israel akuti awagawa msukulu za primary za mu mzindawu maka komwe kulibiletu. Kazembe wa dziko la Israel kuno ku Malawi Michael Lotem ati ubale omwe ulipo pakati pa dziko lawo ndi dziko la Malawi ndi wapakale ndipo anachiona choyenera kupereka madeskiwa. Lotem ati dziko lawo ndi lodzipereka kuthandiza dziko la Malawi m'magawo osiyanasiyana achitukuko.
polandira madeskiwa mfumu ya mzinda wa Lilongwe a Esther Sagawa ayamikira thandizoli kunena kuti lisintha kakhozedwe ka ophunzira popeza ophunzira ena tsopano aziphunzirira m'malo otakasuka. Asagawa anapitiriza kunena kuti mzinda wa Lilongwe ukhala ukulandira zitukuko zosiyanasiyana kudzera mu ubale wa m'matawuni pakati pa mzindawu ndi mizinda ina ya dziko la Israel. Ndichofunikira kuti tikhale ndi sister city ku Israel, ndicho linga chokuti tonse tizitha mwina kugawana maganizo awiri atatu, komanso umene munaonera ma sister city relationship timapanga benefit kwambiri ngati Fair City Council, monga mene munaonera tinalandirako magalimoto zothimitsira madzi, tambirako ambulance kudzera mu relationship amene ifeyo timakhala nawo ngati ama sister city kapena twinning ndi ma cities ena. Ndi mene anafotokozera muja ifeyo sitipanga pesi kuti mwina tikhale ndi city imene tili nayo pa ubale ku Israel. Imodzi mwa sukulu zomwe zipindule ndi ya Mkomachi yomwe ili mdera la Lilongwe City Center. Phungu wa derali a Alfred Gia ayamikira thandizoli kunena kuti lichepetsa chiwerengero cha ophunzira omwe amakhala pansi akamaphunzira. Mu mzinda wa Lilongwe muli ana ochuluka kwambiri amene akuphunzira ku primary school, and mukaonana kuti kalasi ina iliyonse muli ana ochuluka. And ana ochulukacho sakukhalanso malo abwino, akukhala pansi penipeni. So kubwera no kwa madeski kupangisana na kuti vuto limene tinali nalo makamaka ku maklasi amene chifana kuti ndi ocheperako 300 ndi ambiri apita makusweso kwana 4 koma athandiza kwambiri. Malinga ndi khonsolo ya Lilongwe, mzindawu uli ndi sukulu za boma zokwana 57 komanso ophunzira opitilira 157,000 ochokera ku mazoni 10. Madeskiwa akuti awagawa ku madera a phungu anayi ozungulira khonsoloyi, ndipo sukulu ya Mlodza, Mkomachi, Msambachikho komanso Mtsiliza ndi zomwe zipindule. Lonjezo Nsodoka, MBC, Lilongwe. Yemwe anali phungu wa chipani cha DPP kumwera kwa boma la Chitipa Awerani Chilenga pamodzi ndi akuluakulu ena a chipani cha DPP ku Chitipa alowa mchipani cholamula cha Malawi Congress. Anthuwo awalandira mchipanichi ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Mwendopanda kunthalire boma la Chitipa. Makhansala awiri a DPP ndi UTM nawo alowa mchipani cha Malawi Congress. Nthambi yoona aphungu a nyumba ya malamulo omwe amateteza zachilengedwe pa dziko lapansi yati mpofunika kuti Malawi komanso mayiko ena mu Africa akhazikike pophikira mphamvu za magetsi ndi dzuwa pofuna kuthana ndi kudula mitengo mwachisawawa. Polankhula pa msonkhano wa aphunguwa ku Lilongwe, mkulu wa nthambi ya aphungu osamalira zachilengedwe m'madera apakati kumvuma kwa Africa a Emmanuel Mafo ati ambiri mu Africa amaganiza kuti kuphikira magetsi ndikokwera mtengo zomwe zikuchititsa kuti azidula mitengo mosasamala pofuna nkhuni ndi makala. Eunice Zovu olemba ripoti ili. Pomwe akusakasaka njira zabwino zophikira, aphungu omwe amaona zosamalira chilengedwe pa dziko lonse lapansi a Climate Parliament akuphunzitsa aphungu ochokera m'mayiko osiyanasiyana mu Africa njira zabwino zosamalira chilengedwe cha dziko lapansi. A Emmanuel Mafo omwe ndi mkulu wa Climate Parliament muno mu Africa akuti ngati aphungu a nyumba ya malamulo mchigawochi angaphunzitse anthu m'madera omwe akuchokera zakuyipa kwa kugwiritsa ntchito nkhuni komanso makala, ikhala njira yabwino yokuti uthenga ogwiritsa ntchito mphamvu ya mbwezera komanso magetsi ifike mwachangu kwa anthu. Iwo anati nkoyenera kuti anthu achotse maganizo omati kuphikira magetsi ndikodula kuti asamalire mitengo. Ndipo wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zosamalira zachilengedwe Awerani Chilenga, omwe komiti yawo ndi mbali imodzi ya gulu la aphungu a dziko lapansi osamalira zachilengedwe, akuti aphungu akuno ku Malawi athandizira kufalitsa uthenga othandizira kuti anthu mdziko muno adziphikira magetsi komanso sola ndi cholinga chosamalira mitengo. Takambirana njira zamakono zoti tiziphikira pa magesi a sola. Ku Malawi kuno magesi ndi odula sitingakwanise awa a Eskom, koma tikunena kuti magesi a sola. Magesi a sola awa kumapeto kwache kumakhala mphika umene magesi aja amachoka kuzuwa kubwera msola panelo
kenaka muzimayi uja nkumaphika. Zimene zitatu zachuluka mziko muno zipangisa kuti azimayi athu aziphika mwa makono, komanso titeteza chilengedwe. Anthu sazifunanso kugula makala, ndiye kuti titeteza chilengedwe. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu aku Energy Access Amagi Matinga anavomereza kuti anthu ambiri m'madera mdziko muno alibe mwayi okhala ndi zipangizo zoyenera zokuti akhoza kugwiritsa ntchito pophikira magetsi kapena sola. Amatinga ati dziko la Malawi mogwirizana ndi abwenzi osiyanasiyana akuchita zotheka kuti zipangizozi zifikire anthu ochuluka. Ali zipangizo pa magawo awiri. Chipangizo choyamba ndikuti magetsi linawo, kandi solar panel linayo, kandi magetsi a Eskom akulowa nyumba mwako. Pamene popo ndi pamene boma likutengapo gawo lalikulu kukhala ndi timati target, kukhala ndi masomphenya kuti kamafika chaka cha 2035 amalawi mwakuti amalawi ochuluka kuposa 50% kufikira 80% akhale ndi magetsi. Kuti kodi ife lukamba zophiketi, kodi stovuyo ilipo, kodi mbawula yophikirayo ilipo. Pa nkhani imeneyo pali mabungwe ambiri amene akuthandiza mu njira zosiyanasiyana, akuthandiza kuti anthu m'mamidzi mwaso matawuni si midzi mukhamu kuvuta maphikidwe, matawuni apeze ngongole, apeze njira ina yomalipira pang'ono kuti apeze zinthu ngati mwina ma pressure cooker kapena ma oven kapena ma stove amagetsi kuti adzigwiritsira ntchito. Nthambi ya Climate Parliament akuti anayikhazikitsa mchaka cha 2009 ndipo ili ndi aphungu okwana 700 omwe akuchokera m'mayiko 70. Ndine Eunice Jovu kuchokera ku Lilongwe. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe kukonzekera kuchotsa asilikali mdziko la DRC. Anthu omwe amayankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana zochitika mdziko muno ayamikira President Chakwera kambako kana pempho lofuna kukweza mafuta. Ndipo pa mpando wa bungwe la African Union Commission wafika mdziko muno pa ulendo wake omwe acheze masiku awiri. Ndipo tukupitirira ndi nkhani zathu. Unduna wa zamalonda wayamika ntchito zomwe masako akuchita pothandiza kutukula Malawi kumbali ya zachuma maka powapatsa uphungu oyenera wakasungidwe ka ndalama ndi cholinga chokuti akhale odzidalira pachuma. Nduna ya mu ndunawu a Sosteni Gwengwe ndi omwe yanena izi pomwe bungwe la United Civil Servants Sacco linakonza mgonero mu mzinda wa Mzuzu. Jackson Sichali wadza ndi zambiri. Pozindikira ntchito yayikulu yomwe masako amagwira pothandiza kutukula chuma cha dziko lino, nduna ya zamalonda a Sosteni Gwengwe inayamikira ntchito zomwe mabungwewa akugwira monga kutukula anthu omwe akuchita mabizinesi ang'onoang'ono komanso kulangiza anthu zomwe angasungire ndalama zomwe ati ndizofunika kwambiri pokweza chuma cha dziko lino. Ndunayi inayamikiranso bungwe la United Civil Servants Sacco pokhala limodzi mwa mabungwe omwe akuchita bwino pa ntchito zawo muno mu Africa zomwe ati zikugwirizana kwathunthu ndi masomphenya a boma pa chitukuko Amarai 2063. So mukudziwa masomphenya a boma ndi dziko lathu la Malawi ndi ja 2063 amanena kwambiri kuti tikhale odzidalira ifeyo patokha komanso tipange chuma chatokha. Ndipo masako ambiri ndi ma products awo amene akuchita offer kwa members awo akupanga di chuma mmasakomu zikuoneka kuti ayi nkhani ya zachuma mmasako ikuyenda, ndipo ngakhale ma profit awo akumakhalabe ndithu ochuluka. Izi zikuthandizira kuti ngakhale ma members awo pa khomo pawo akumakhalanso odzidalira pachuma chifukwa zikawavuta mwina mlamoti maso nthawi zonse akhale kuboma maso akumakhala kuti sako yanga ndine tithandizana bwanji. Mkulu wa bungwe loyang'anira masako la Malawi Union of Savings and Credit Cooperatives MUSCO Afumbani Nyangulu anati masako amagwira ntchito yapamwamba maka yosintha miyoyo ya anthu kumbali ya zachuma. Masako ife tikuona kunena kuti akuthandizira kwambiri chifukwa timaona anthu ambiri kunena kuti mwina analibe chilichonse koma pakutha pa nthawi wayamba munthu uja kukhala ndi ka business kolozeka, wayamba munthu uja kutumizana ku sukulu, wayamba tsopano kuma mwina ka business kakula. Zinthu ngati zimenezo zimatisonyezera kunena kuti masako akuthandiza. Mkulu wa bungwe la United Civil Servants Sacco Francis Waliwa anati sako yawo yakwanitsa kupeza phindu la 12 billion kwacha mchakachi ndipo akwanisanso kulemba ntchito achinyamata ambiri. Tenganene kuti miyoyo ya anthu amene ali ma members athu yasintha kwambiri
paja timanena kuti ifeyo ntchito yathu ndikusintha miyoyo ya anthu ndi yasintha ndithu kampani yawonso ikukula. Isanafike ku nkhomaliro, nduna za malondayi inabzala kaye mtengo ku Chibwaka mboma la Nkhatabe ngati mbali imodzi yotsogolera masomphenya a bungwe la UC Sako ofuna kubzala mitengo yokwana 2 million pozafika mchaka cha 2028. Ndunayi inayenderanso maofesi a UC Sako kuti ione momwe bungweli limagwirira ntchito zake. Jackson Zichali, MBC Mzuzu. Anthu oposa 14,000 mboma la Neno ayamba kugawana ndalama zokwana pafupifupi 650 million kwacha atagwira ntchito yobwezeretsa zachilengedwe. DC wa mbomali Mai Rosemary Nawasha wati boma laika anthu a mbomali m'magulu pomwe lina likulandira chimanga cha ulere, lina likulandira ndalama za mtukula pakhomo ndipo lina lambwezera pofuna kufikira anthu ochuluka ndi ntchito zothandiza kulimbana ndi njala yomwe yagwa kamba kang'amba. Zambiri mu ripoti la Blessings Kanache. Boma la Neno ndi limodzi mwa maboma omwe amakhudzika kawirikawiri ndi njala chifukwa cha ng'amba yomwe imakhudza kwambiri bomali chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Polankhula kuti Gowe mbomali poyamba popereka ndalama kwa anthu omwe akupindula ndi ntchito yobwezeretsa zachilengedwe mbomali, DC wa bomali Rosemary Nawasha anati powonjezera kusamalira chilengedwe, ntchitoyi kuthandiza anthu kupeza chakudya. Mai Nawasha ati anthu okwana 14,139 aliyense akulandira 48,000 kwacha pa mwezi atathandiza posamalira zachilengedwe kwa mwezinso umodzi. Nthawi zina kusula madana abweretse chakuti makolo awo azitha kupereka kena kake kwa mwana akamapita ku sukulu. Chakudya chisasowe mwana adye phala mawa akamapita ku sukulu. Makolo aso kuti akagweza chilengedwezo akufunika kudya, akuyenera kukhala ndi chakudya. So boma lakoza mapulogalamu ambirimbiri mukudziwa tili ndi aja amtukula pakhomo sangathoka panga nawo ntchito izi amene aja oti timacho kuti sangagwire ntchito zolemetsa ngatizi amene aja boma limango wapatsa ndalama kuno kuneno tapatsa kale mpaka na February ali nazo kale kuti agulire kachimanga apange china ndi china komanso pali pulogalamu imene timapatsa chimanga chija boma limatitumizira kuti anthu alandire kwa amene zonse zaperewera ndiye akatolina nawo kuti kumene kuti agwire ntchito tina alandire cholinga banja lina lililonse likhale ndi kachiyembekezo asakhalire topanda kena kaliwonse kapena asafe ndi njala koma akhale ndi kena kake kuti akhoza kupulumukirapo ndi zimene boma likuchita. Mmodzi mwa anthu omwe apindula ndi ntchitoyi Mai Chris Chimpwitika azaka 66 amachokera mmodzi mwa mkala wa Mwauri. Atipulumutsa boma koposa kwacha mmene nalilebe mkabanga mchukulu wanga mwali andisira namasiye koma anamasiye amenewo tochita timasoweratu koma tikalandira kumathandizika komasi timathandizika ndithu ndipo tokoza kwapasi kwa mtima kusese kutokoza kwakuli komasema pasi kwa mtima tikatika timaona ngati tikodiya tipakokodi pamaloko panyumbapo akamati ankoko kucha tikaphala utipati. Boma la Neno ndi limodzi la maboma omwe anakhudzika ndi ng'amba chaka chatha ndipo akhudzikanso chaka chino ndipo zachititsa kuti anthu ochuluka akhale opanda chakudya chokwanira pomwenso boma labweretsa njira zingapo zothandiza kuti anthu otere asavutike. Blessings Kanache, MBC Neno. Ndipo anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo kumangochi ayamikira boma chifukwa choonetsetsa kuti akulandira ndalama mofulumira. Anthu wanena izi pomwe wachiwiri kwa nduna yoona zosamalira anthu a Halima Daudi anawayendera mmodzi wa Mtamira kukaona mmene ntchito yopereka mtukula pakhomo ikusinthira miyoyo yawo. Pa ulendowu zadziwikanso kuti kumangochi kokha manja opitirira 28,000 ndi omwe akupindula. Devi Uma ali ndi nkhani yonse. Wachiwiri kwa nduna yoona zokuti pasamakhale kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana ndi zosamalira anthu a Halima Daudi anakayendera anthu omwe akupindula ndi ndondomeko ya mtukula pakhomo mmodzi mwa Mtamira kumangochi. Pa ulendowu anthu opindula athokoza boma chifukwa chokuti chiyambire kulandira ndalama kudzera pa telefoni zawo zam'manja, ndalama zimafika msanga zomwe zawathandiza kuti athe kugula zipangizo za ulimi mofulumira. Mmodzi mwa opindulawo Asakina Malunga
anati akalandira ndalama za mtukula pa khomo amazisunga ku banki nkhonde zomwe zimawathandiza kuti athe kutenga ngongole yochulukirapo kuti akwaniritse zomwe akufuna. Gulu ndilofunika ndiponso limatithandizira. Choyamba panopo ine ndayimira ineyo kuti ndisake kuti ndikongoze 30,000 sanga ndipase. Koma likakhala pa gulu pacha olo ndinene 100,000. Anthu aja amandiyimira ndikundiuza kuti chani ndalama awo atenge akagwirisire ntchito kwa mutani kwa mbwezi. Wachiwiri kwa ndunayu anakayenderanso mayi Patu Masabulani omwe malinga ndi anthu amderali akuti ndi chitsanzo chabwino cha munthu amene moyo wake wasintha koposa. Sililaini siajisie jinso ndisukuma mtukula pa khomo wasintha moyo wanga. Onani pano ndi mbuzi zisanu zinayi. Sindinaganizirepo kuti moyo wanga utha kufika pamenepa. Tukula pa khomo paka mbale zili nyumba zopeze pa mapoto chino chose chili nyumba chatukula pa khomo. Wachiwiri kwa ndunayu walimbikitsa anthu onse omwe akupindula ndi mtukula pa khomo kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi ponena kuti kalikonse kochepa komwe munthu wapeza katha kusintha moyo wako. Alisa amene akulandira mtukula pa khomo akukhala osangala kwambiri andi ndalama imene kumapindulira ena mapanga pa business ena kumakhala magulu a banki nkhonde kumapindula nawo pomwe zinthu zosangalatsa kwambiri. Ndengati boma zikuti kufuna ndi zimenezi monga mudza kuti kumangochi kunoko mafigures anali amene amalandira nawo mtukula pa khomo anali ma 18,000 households. Kwa panopa boma inaonjezera panopa tafika pa 28,000 households. Koma dziko lonse la Malawi tili pa 330,000 households. Pomwe individuals ni 1.5 million individuals amene akulandira nawo pa mtukula pa khomo. Boma la Malawi likutsogolera ndondomeko ya mtukula pa khomo ndi thandizo la ndalama lochokera ku banki yaikulu pa dziko lonse komanso mabungwe a Irish Aid ndi European Union. Dave Uma, MBC Mangochi. Ndipo munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya masewero ampira wa miyendo ya atsikana ya dziko lino ya Scorchers Love Mofazili watulutsa mndandanda wa osewera 30 kuti ayambe zokonzekera za masewero omwe akhale nawo mwezi uno. Timu iyi ikuyembekezeka kuyamba zokonzekera lachisanu likudzali. Praise Majawa walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Nobet Majawa. Timu ya Malawi imayenera kukumana ndi timu ya Congo Brazzaville mu ndime yoyamba yodzigulira malo ku mpikisano wa maiko amuno mu Africa. Koma masewerowa sachitika kamba kuti timu ya Congo yati sitenga nawonso gawo mu mpikisanowu. Malinga ndi kalata yomwe bungwe la FAM yatulutsa malinga ndi kalata yomwe bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo m'dziko muno la FAM yatulutsa, iyo ikukonza zoti timu ya Scorchers isewere masewero opimana mphamvu mwezi uno sanathe. Pandandanda omwe mphunzitsi Love Mofazili watulutsa pali osewera omwe ndikoyamba kupezeka kuti timuyi monga ochinga pa golo ya mikanika onga Rejoice Nyirenda ndi Fatsan Moses. Ochinga kumbuyo wa Brigos Tamara Smeza nayenso wapezeka nawo pandandandawu koyamba. Osewera pakati monga Doreen Dixon wa timu ya MDF Lioness komanso Judith Kumbemba wa Red Lioness nawonso ali pandandandawu. Kutsogolo kulosewera monga Mayami Konkandawire ndi Grace Kakwangula omwe ndikoyamba kupezeka pandandandawu. Pandandandawu palinso ena mwa akabwerebwere monga Mese Sikero, Irene Kumalo, Faith Chimzimu, Letitia Chinyamula, Asimenye Simwaka ndi Zainab Kapanda. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera walamula mkulu wa asilikali mdziko muno kuti ayambe zokonzekera kuchotsa asilikali mdziko la DRC. Anthu omwe amayankhula pa zinthu zosiyanasiyana ayamikira President Dr. Chakwera kamba kokana pempho lokweza mtengo wa mafuta ndi 30%. Wapampando wa bungwe la African Union Commission wafika mdziko lino komwe acheze kwa masiku awiri. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa tsamba lathu la mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Boyce komanso pa kamera ndinali ndi Piwayo Chilombo. Tikufunirani mawa wabwino.